Witam was ponownie, kochani. A co to takiego? Tak, to Lara Croft and the Guardian of Light w ramach takiego naszego niedzielno-nocnego, przygodnego numerka. Nikt się tego nie spodziewał. Powiem szczerze, ja się tego sam nie spodziewałem. Przyszło mi to do głowy jakoś tak w ostatnim momencie. A tak niestandardowo strzelmy sobie partyjkę. Niekoniecznie będę tę grę prowadził jakoś tak do końca szczególnie, ale... muchy. W ramach jakiegoś takiego rozluźnienia, delikatnego urozmaicenia, aby się nie przejadł ten Max Payne, ten cały bullshit. Nie! Jak zwykle przywitałem was flawless failem. Wszystko po staremu. What the fuck? Nie! Kurde. Żeby nie było, to są moje pierwsze podejścia. Jeszcze w to nie było grane. A, czacha. Bych tylko przeżył. What the f... No i pięknie. No. Przynajmniej tyle. Toxic Swamp. Ciekawe. Ja nigdy nie byłem jakimś szczególnym fanem Tomb Raiderów, chociaż to się, o ile wiem, to się tak oficjalnie do tej Tomb Raider nie zalicza. Ja grałem w Legendę, Anniversary i wcześniej w The Angel of the Darkness bodaj. Strasznie gra taka specyficzna, ciężka przynajmniej dla mnie do ogarnięcia, no. Ale ja tą grę udostępnił mi ASW13, dostał kod na tą produkcję dołączony do karty graficznej, którą zakupił. It looks like Zolot has been through here. If my maps are correct, he must be heading straight in the middle of this lake. No, prowadzimy sobie bez mapy. Na czym to ja? A tak, ta produkcja przyciągnęła moją uwagę, przynajmniej ze względu na to, że jak na taki rzut, powiedzmy, izometryczny, ma bardzo, bardzo ładną grafikę. Do tego gry w takim klimacie, no jeszcze o takiej tematyce nie są w tej konwencji często spotykane. Tak więc czemu nie? Czemu nie? Może nie jest to coś na jakieś długie zimowe wieczory, ale tak, aby sobie urozmaicić, żebyś miał przerwę od Max Payne'ów, Battlefieldów. Jak najbardziej, jak najbardziej. Zdobywamy tutaj niejako punkty doświadczenia, możemy rozwijać Larę o rzeczy typu specjalna amunicja, większy pasek zdrowia, czyli taki miły taki element lekko RPGowy. Jak to nazwać inaczej?
Nie! Co my tu mamy? Jak zwykle jakiś problem. A, nie wyszło. A. No, chodź kamulcu, chodź. No. Aha! No to tak, to wiemy. Dobra. O, ono tu. Nie wiem, czy się uda. Jak zwykle. O, cicho tam. To się każdemu może zdarzyć. Was nikt nie przygniósł wielki głos, czy jak? Bądźmy ludźmi, no. Łup. Trzeba to zrobić szybko i inaczej. No. Blisko, ale nie. Chodźże tu. Kamulcze. No nie! Się znowu nie uda. Chyba kwestia bardziej szczęścia niż skilla, szczerze mówiąc. Nie, to ja to źle przemyślałem. Bomba musi być delikatnie. A kamyk delikatnie za nią, żeby go rzuciło do przodu. Dobra, mam dość. Niech się tam leżą diamenciki, obejdzie się. Spróbujemy szczęścia gdzie indziej. Na przykład tutaj. Behold, this land rots as the mirror grows stronger. Now this world will know Nie strasz my mnie. revenge. No. O, Behold, no tak, dobra, this wiemy, land no. rots as the mirror grows stronger. Now this world will know my revenge. No nie! Rawal, rawal! No. Wow! Gdzie tu się... Cholera, bo nie zmieniało. Aha. Inwentory. To się przyda. Ale może. Och tak. Och tak. Moja nowa ulubiona broń.
O, przesadziłem. Leciuch, no. Jebut. Szmaty. No długo to sobie nie postrzelamy. Amunicji niewiele. Lepiej, lepiej. A tak, na pewno tam wejdę. No! To musi być przypadek, to się nie mogło udać celowo. O! Gościu. Gościu, nie byłeś zaproszony. Nie, toksik słompy. Jaka rzeźnia. Walara wal dziada. Wow. Na bogato. Czemu ten gość taki wielki jakiś? Niewymiarowy. Health. What we've got here? Nothing, nothing at all. No, ty też masz koklusz. W Max Payne była akcja. Nie, panowie, nie było zaproszenia. Proszę wejść. Nie, nie chcę cię paść z pirem. Co ja jestem, jakiś zapaśnik, czy co? Off. Ło. Nie! Zaś ty wieprzu! Ale go! Trochę ogłady. Na to achievemencik już nie wpadnie. Weźmy się ciutkę podtruli. Nie! Aś ty! Jaki głupi.
Podwójny headfuck. Nie! Nie, Lara, nie tam! No, przynajmniej dużo luta nam pozostawił w spadku. Diamenciki, diamenciki. Dobra, ten grenade launcher jest stanowczo zbyt niebezpieczny do takich korytarzyków. Nie! Gościu, mam cię dość. A? Chyba nie ten, bo jakoś szybciutko poszedł. A. No. No. I w porządeczku. Ho, ho, ho. Portki w dół. Dobra. Nie, musiałem się podrapać w ucho. Panowie, no. Ale bez nienawiści. Po co mi ten kamuch niby? Mam sobie kaczuszkę rzucić nim, czy jak? Help. Teraz więcej tego bullshitu, nawet na ścianach. Nie ma się czego chycić. Jak spadnę, na pewno zginę. Więc okej. Nie, no to miało wyglądać inaczej. No nie rób mi wstydu. Kurde. No czep się. A, dajcie spokój. No ale nie, no to musi być tutaj. Tylko jak? Tylko jak? Nie wiem. Nie. Ła! Może trzeba coś rozdupcyć, no nie wiem. Nie!
podstawowa metoda nie działa. To. To jest jakiś poloks. Co mam zrobić? Jestem tak zagubiony, nie wiem co czynić, dajcie mi znak. Czy ja wiem co czynić, muszę tam wejść. Ale jak? Okej. Tak, kochani, nie obyło się bez małej interwencji na YouTubie, a geniusz Mikołaj zapomniał o rozwiązaniu typu tada! Sprytny, nieprawdaż? Znowu fail. Oj, śmierdzicie. Co znowu? O? Nie zaś w te smrody, no. No. O! Upgrade Helta. To lubimy. Diamenciki, diamenciki. Le. Koklusz. Nie! Nie no, zagazują mnie. Co to za śmierć będzie żałosna? Jeszcze to. Nie! Red Skull. Okej. Krucho w emo. A przeciwników nie ma. Czyli norma. Aha. Nie! A, no, What? A, miałem uciec przed tym. Okej, łapię. Jeszcze coś skarby? Helta mało, ammo mało, wszystko mało. Dobra, jest health pack. Health.
O. Uzdrowiacz. Szacha. No okej. A. Sama przyjemność. Jak się mam amunicję oczywiście. Nie! Tych nie lubię. No! Nie! Ja! No ile? No ile można? Dzięki. Zdechłbyś z łaski swojej. No. No, dzięki. To się wbił w moment, ma wyczucie czasu. Miał. Wstępni geniusze. Nie, znowu nie ma emo. Znowu cisnę spirem. Ja pierniczę, nie umiem zeskoczyć na dół. No całkiem się tym spirem nie najgorzej miota. Ale bych wolał maszynówę. Tajemniczy tumb. No ta, jasne. Popisałeś się, chłopcze. Ja nawet nie mam emo. Jak ja mam to zniszczyć? No. Jasne. Okej.
Nie! Co ja czynię? Chodź, wielki kotlecie. Diamenciki. Nie! Ja pierdolę. Ale flawless fail. O, ciś, ciś. O! Loro! Szamany, szatany. Nie damy wam... wiadomo czego. Nie chciałem brzydko rymować. Mikołaj, jaki kulturalny! O! Czaszka zabrana wszystko. Łup, łup, dup. Prawie jak dubstep. Etc. Diamenty widzę, jak tam błyszczycie w krzokach, w buszach. You will soon see the darkness this mirror has shown me. Czuję podstęp. Nie ma podstępu. Kochani, mamy magiczny checkpoint, tak więc we will see the darkness w następnym odcinku. Nie będziemy tego przeciągać szczególnie. Jest fajnie, także przeciągniemy to sobie na odcinek 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zależnie jak będę się czuł w tym, a póki co czuję się naprawdę fajnie. A nie chcę też, aby ten filmik był znowu uploadowany na... jego upload, aby nie znowu na godzinę 4, tak przypadnie pewnie na 2 albo 3, ale to zawsze coś, tak więc skarpy moje, jeśli oglądacie to jak zwykle w nocy, życzę wam dobrej nocy, a jeśli dzień to dobrego, fajnego dzionka i trzymajcie się.